Kabayatan na manarimaan ti panang sapsapul ti Baguio City Environment and Parks Management Office iti solusyon para iti panakatarimaan ken panakapapintas ti sewage treatment plant iti syudad. Sigun iti opisina manarimaan ti panakisarita da iti Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority ken naipasadan ti project proposal. Agarop 5 million pesos ti kasapulan na pondo para iti phase 1 ti proyekto. Nung makompleto na ito'y manamnama ang manayunan iti 7,000 cubic meter per day ti agbalin a capacity ti sanitation infrastructure ti syudad. Manipod iti agdama nga 8,600 cubic meters per day a capacity da ito'y. Kitkidawanda ti panakaykaysa wenno panakikaykaysa dagiti hotel kan establishment iti syudad a sumurot kadagiti regulasyon tapno maprotektaran ti waig ken karayan. Iti motagdama umadadon dagiti hotel kan establishment iti syudad a compliant iti patakaran ti STP. Sunod-sunod yung mga meetings namin with each hotel, no, na nagkumukuha ng idea, no, para sa STPs nila. So yung mga iba nakapag-comply na actually, yung mga iba ongoing yung compliance nila, yung mga iba naghahanap pa ng mga suitable na STPs para sa kanila.